Assalamualaikum teman-teman. Kali ini kita akan membuka Moza Minimi. Oh, ada amplop isinya itu. Coba kita lihat. Oh, ternyata kartu garansi. Kalau dari boxnya sih ini kuat banget. Juga begitu coraknya seperti karbon. Baunya juga masih bau baru. Lalu ini kita dapatkan buku-buku untuk cara pemakaian, serta ada aplikasi stiker juga, dan barcode untuk kita scan untuk mendownload softwarenya. Baik, kita coba buka aja. Tara, ini dia gimbal smartphone Moza Mini. Desain dari kotaknya cukup kuat, disertai dengan lapisan busa untuk melindungi Moza ini. Moza Mini ini tidak akan jatuh karena ditahan oleh karet, 2 buah karet. Baik,
coba buka satu persatu. Yang pertama ini adalah tripod. Tripod ini gunanya untuk menopang handle dari gimbal nanti. Lalu yang paling utama adalah gimbal itu sendiri, dan ini adalah kabel micro USB, gunanya untuk sebagai charger. Gimbal ini terlihat sangat kokoh dan juga pas untuk digenggam. Serta sangat ringan. Baik teman-teman, kita baru aja men-unboxing produk dari Moza, gimbal smartphone Moza Mini. Kalau dari bentuk awalnya sih bagus, sama udah ada review-review beberapa teman-teman. Selanjutnya nanti kita mudah-mudahan bisa mereview bagaimana cara pemakaiannya serta bagaimana dengan hasil-hasilnya. Oke, sampai jumpa di vlog berikutnya. Jangan lupa subscribe, comment, like, and share. Assalamualaikum.